Phoi Hangor 26 Asrambari constituency by Khobjak Shalka Behelabari Kamiwo Tipura Motha Bodol Ningai Keplai Engnai Deputy CM Onimes Deborma Chongbariwo Tipura Motha Bodol Ningai Keplai Engma by Amchani Joto Lukuro Keplai ni Pada Khlaileka Tini Srang Shalo Tongthoma by Ke Jotono Pali Thunglai o Keplai ni Shal Palilekha Padara tini mo bo thaya tin norok tini o bijay sab khalemani kisa sai khare gare Chinma 26 nong Asrambari ni Puro Behelabari wo tini chini sar oneme jitimani yagolo chung tini Puro Behelabari wo bijay misil khlai tongo oh kaite kai sungmo normo total kocha panchayat miliwoi mare khalemani sungmo chung taklai ngai chung jachin Puro Behelabari panchayat simin khlaio Shukrubaro ngai Behelabari panchayat ngai tebo chinuro prai 300 de 500 borok ebab chung tawok soli tongo chinuro program bahai rok ma to tini o mo hai jotono tong to cha thong loge bahai rok ma to belai kuchi sa oneme to chung akulu belai kuchi chung pura Behelabari Puro Behelabari chung ekdom enjoy khai tongo Puro Behelabari ni bo Behelabari boro phayo Puro Behelabari bo chung invite khajai Shukrubaro tharani bagoi Behelabari bo te bubagra ne mang te chin tipra sar mang bahai muk thangana hai ma to muk thangnai sabi chung bubagra no bisas tongo poito tongo chung bo sabi chin bagai bo nai nai chung bo no belai no chini khak korbai chung bo no khulumui tongjao tabuk je tin tipra sar kabang ma jaga no baksa bakha thijak lai tongo nukta te bubagra ni bagai nuk tam sar mu song bubagra no ang chini o tipra haste ni chini takok tei bubuk sono chung kaisa no kaisa message inamu jongo kaham kai tongdi bubagra no hamna ta hindi joto no chini bubagra chini bagai kaham no tui phai tongo kisa doi tu de na singdi kisa acha hambai